Cenkten ögne de bile de 400 semya. Başqa köyge bermey ediler qız. Özümizniñki bizde Aysereste er kes qardaş bir-birevine. Er kes. No, yedi diz olğan soñ uje qız bermege bola edi. Ondan soñ barmadım, mektepke baralmadım, potomu çto anam hastalandı, men anam yerine tütünge kettim, tütünge. Özüm boyum bu qadarçıq edi, a tütün bu qadar, onda alamlarnen barıp onda çalışıp qayta edim. Aqyarnı bombalay ediler. Er kes, epimiz çıqıp kettik nege? Anda bir oba bar edi, obağa kettik, obanıñ içinde bütün bala-çağa köterilip onda kettik obağa. Eger oğa bomba taşlasalar, epimiz topraq tibine qalacaq edik. Çoq balalar kettiler dağa. Dağa ketseler, tezanamnıñ 18 yaşında Seyfulla degen oğlu bar edi. O bombanıñ üstüne bastı, olar dört-beş tane bala ediler. Olar yaralandı, bu sovsem parça-kesek oldı, öldi. Onı soldatlar bir qopqa et yığıp, parça-parça etler yığıp berdiler. Neniñ, Aysereste bir ceviz direginiñ dibine kömdiler. Eki dene soldat keldi, davay, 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 bir şey almayıp, ana şu men qardaşçığımı aldım, kiçkene qardaşçığım, anam da. Yüklü, ananday süreklep maşinağa mindik, öyle de keldik. Poyezd toqtadı, dayım, babam, anam asma qazan alıp, aş pişirmege tüştiler, poyezd kitip başladı. Anam da avurayaqlı, anamnı süreklep alıp keldiler. Vagonğa, vagonğa alıp keldiler, o han viran, dohtur yoq, ağlaşamız, anam qaldı dep. Ana soñ Uzbekistana kelgen soñ 18 kün degende anam oğlançıq taptı. İ o balaçıq da öldi. Adını Seyfulla qoyğan ediler, Öldi. Ana öyle qıynaldıq. Aş yoq, su yoq. Başladı halq isal olıp ölmege, adam yoq gömmege. Rametli babam abli tayaqlar etip, tayaq, abı tayaqlarnıñ üstüne qoyıp, ana öyle etip ölülerni gömdi. Süreklep. Aqşamda olsa, bir kesek anav şakallar bar edi o malde, u-u-u baqıralar, biz aytamız, birev ağlay desek, olar eken. Aqşam gömseler, sabah ölülerni çıqarıp aşay edi. Onday bir ayvan edi. Aşamağa şey yoq, babam hasta, anam hasta, bir men. Men da kitemen çölge, a bu boyda ne, boğday, o boğdaynıñ içinden yeşil ne yığaman, goroh, yeşil goroh, dikiy, onı qaynatıp anamnen babama kitemen. Ağlay, ağlay hastalandı. O uje o yaqtan yaza kiyat, meni, dey, Buharağa yiberecekler, dey. Meni eger onda yiberseñiz, dey, bir de tapmazsız, kelip alıñız, dey. A komendantskiy ças bir yerge yibermeyler. A dayım öyle-bile etip, babam tayaqnen barıp, onı alıp keldi, o qız qardaşımı, neden, Qarşı degen yerden. Pamuqta çalışa edi, pamuq. Pamuq çölünde. Epimiz pamuq çölünde. O nosilkalarnı kötere-kötere mana qolçıqlarım şişip kite edi. Anerde balaban topraq olsa, mana o toprağı alıp anyaqa alçaq yerge taşıy edik, çölde, çölde. Ana soñ traktor yürip pamuq saça edi. Pamuq. Ana soñ pamuq olğan soñ barıp pamuq yığa edik. Qonşumız hasta yata, Gülsüm, Ajtlatip Gülsüm dey ediler. Atın quyruğına bayladı da işke çıq dey, işke çıq dey. Anda taqatı yoq, hasta. Bir maalde babam qaydandır kele de, tuttı babam anavı brigadir edi, bilmeymen ne, tuttı babam onı urdı. Attan tüşürdi babam, urdı onı. Daje nemseler, dedi, bu qadar, dedi, süreklemediler, toz, topraq anavı apaqaynı atın quyruğına baylap able çeke. Soñ. Yarım saatke barmay kelip babamı alıp kitip qapadılar. Saba turıp, abdeziñ alıp, amançıq betiñ-qoluñı yuvğan soñ, İşlemeseñ, yatsañ, hasta olasıñ. Yatmaycaqsıñ, çalışacaqsıñ. Mana men, qonşular mağa şaşa, men er bir işimi özüm yapam, er bir işini.